Mira, este chico cree que podrá entrar bajo el agua por este pequeño agujero y salir fácilmente por el otro agujero que está al frente. Por eso también lleva consigo una cuerda larga, para que, si se queda atrapado en algún momento, las personas que están afuera puedan sacarlo tirando de ella. Sin perder tiempo, se sumerge directamente en el agua. Pasan 20 segundos, 30 segundos, pero no sale. Ahora la preocupación de su equipo empieza a aumentar. Entonces, su compañero, que está esperando afuera, entra en pánico y comienza a tirar de la cuerda con todas sus fuerzas. En apenas unos instantes, toda la cuerda sale del agua, pero no hay ni rastro del chico. De repente, aparece una escena tan impactante que deja a todos completamente asombrados. ¿Quién te está protegiendo? Si tu respuesta es Dios, dale me gusta a este video. Suscríbete al canal y deja un corazón rojo en los comentarios. Mira, porque el chico que estaba tirando de la cuerda nunca llegó a entrar.